Ghighi lengkap bân ghighi tadâ' nèka bâdâ keistimewaanna. Kaulâ bân sampèyan mon ghighi sè ghi' bâdâ ka'dinto, kè'-ngèkè' bhârâng lèya' bisa. Kèng mon la seppo la omor 93 ghighi tadâ' sakalè, kassa' ontongnga lo' toman sakè'an ghighi. Iyâ, jhâ' ghighina tadâ', apa sè sakè'a? Mangkana mon bâgiyân dhâng-ngodâna sakè' ghighi bi' bâ'-embâ' pas èkoca', "Cong, mon ghighi jhâ' sakè', kèng korang bersè." "Korang bersè apa, Bâ', jhâ' engko' la asikat teddo'?" "Bânnè korang bersè ghighina, bânnè ghighina ro sikat. Korang bersè colo' jiyâ polana ghighina ghi' bâdâ. Coba pabersè colo' padâ ghighina sakalè. Insyaallah ta' kèra kè' ghighi, ngghi." Iyâ, mon ghighina tadâ', apa sè sakè'a? Palèng sakè'a kè' ghusè bârâ kènga. Lah, orang yang masih punya nikmat, cenderung nikmat itu tidak akan dirasakan kehadirannya, baru aromasa kaulâ ajunan, jhâ' nèka nikmat rajâ. Ketika nikmat nèka ampon tadâ', èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon Rhoma Irama, "Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan gigi saya. Sungguh berat aku rasa kehilangan geremnya." Èko. Èko mon la ghighi tadâ', pas sanèka laguna. Artèna kadhi napa? Kalau nikmat itu masih ada, manossa cenderung tidak akan terasa itu nikmat. Aduh, mon ghi' ngodâ ghulâ bân sampèyan. Binè sèttong terro duwâ', binè duwâ' terro tello', binè tello' terro. Mon la towa, binè sèttong la èghu-tèghu, Ka'. Ram la èghu-tèghu. Macang balakè, iyâ, sè. Makè talpettaghi mèlo bisa, èko. Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao. Ajâ nèka kènèng soro molaè kadâ' bhâi. Ta' bisa mon la towa cang babinè. Wah, iyâ. Orèng jâ mon la dâplok kerso'. Kerso' dâ' remma, iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Hahaha, kok. Nah, mangkèn sapè, teppanè penyakit PMK. Ada sebagian peneliti yang menyatakan sapè mon terro ta' teppanè penyakit, rebbhâ sè èparèngaghina ka sapè nèka kombhâ ghâllu, becco ghâllu, sèram ghâllu bân aèng jhâ' kor bâghi. Karena penelitian terbaru ternyata di rumput-rumput yang diberikan kepada sapi itu terdapat bahan kimia. Dâri ka'dimma? Wallahu a'lam, padâ ta' onèng. Bâ Holil mè' tokang? Enjâ', billahi bânnè engko' sè masang, ta' tao ko'. Bâto ko' nyongghu ghulâ sè masang kimia karbhâna sampèyan. Bhunten padâ ta' tao, padâ kèng ngèdhing kabhâr è Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Satrawi beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon, beliau selaku pemangku RA MI Al-Muqtasid, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Asnawi, ajunan sè molja Kiai Haji Mashudi, ajunan Kiai Haji Adnan, ajunan Kiai Asma'i, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Rutamu, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ asatidz, para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir è kasempadhân mangkèn, tanpa terkecuali dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ ta'zimi, dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Ju'i selaku pangondhâng. Tor jhughân pemangku Desa Batu Putih Daya yang pada kesempatan pagi menjelang siang mangkèn beliau juga hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Harno beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. È kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna. Sè tadâ' laèn tojjhuwânnèpon kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala akompola èniyataghina adu'aaghi tor jhughân asyukkuraghi nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah dâ' kaulâ ajunan, secara khusus èparèngè pottra, secara istimewa pottra kaulâ ajunan bi' Allah èpangartè èlmo aghâma. Ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ, karna nè'mat ka'dinto bânnè coma è dhunnya adhâddhiyâghi kaulâ ajunan samporna, tapè insyaallah sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terra'na èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir termaso' dâri kalompo'-kalompo' orèng-orèng sè èparèngè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, setiap manossa sè èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto biyasana nè'mat ka'dinto ta' èghâressa ketika nè'mat ghi' bâdâ, tapè èghâressa jhâ' nè'mat ka'dinto parlo, nè'mat ka'dinto lowar biyasa ghunana ketika nè'mat ka'dinto ampon tadâ'. Èngghi napa èngghi? Sapora, ghulâ bân ajunan sè ghighina ghi' ghenna', ka'dinto ta' aromasa jhâ' ghighi ghenna' nèka nè'mat. Sè tao jhâ' ghighi ghenna' nèka nè'mat, orèng sè la ghighina karè tello'. Èngghi. Mon la ngakana ko' ajâm, ro. Èkèl-kèl kapan èsenta' ghighina noro' kèya. Ah, ngoca', "Ya Allah. Ora la. Ontong kana' mon sè ghighina ghi' ghenna' èko. Mon la towa ngangko' rè lo' bisa, Jo." Orang yang masih punya nikmat nèka, padahal nikmat kaulâ ajunan bânnya', abahas ghighi tok saos. Ghighi sè ghi' bâdâ kaulâ ajunan, ghu toman mèkkèr jhâ' ghighi ka'dinto nikmat. Bhunten. Sè onèng pasèra jhâ' ghighi lengkap, ghighi cokop nèka nikmat, orèng sè ghighina ampon tadâ'. Tapè padâ bâdâ keistimewaanna, kan? Ghighi lengkap bân ghighi tadâ' nèka bâdâ keistimewaanna. Kaulâ bân sampèyan mon ghighi sè ghi' bâdâ ka'dinto, kè'-ngèkè' bhârâng lèya' bisa. Kèng mon la seppo la omor 93 ghighi tadâ' sakalè, kassa' ontongnga lo' toman sakè'an ghighi. Iyâ, jhâ' ghighina tadâ', apa sè sakè'a? Mangkana mon bâgiyân dhâng-ngodâna sakè' ghighi bi' bâ'-embâ' pas èkoca', "Cong, mon ghighi jhâ' sakè', kèng korang bersè." "Korang bersè apa, Bâ', jhâ' engko' la asikat tetto'?" "Bânnè korang bersè ghighina, bânnè ghighina ro sikat. Korang bersè colo' jiyâ polana ghighina ghi' bâdâ. Coba pabersè colo' padâ ghighina sakalè. Insyaallah ta' kèra kè' ghighi, ngghi." Iyâ, mon ghighina tadâ', apa sè sakè'a? Palèng sakè'a kè' ghusè bârâ kènga. Lah, orang yang masih punya nikmat, cenderung nikmat itu tidak akan dirasakan kehadirannya, baru aromasa kaulâ ajunan, jhâ' nèka nikmat rajâ. Ketika nikmat nèka ampon tadâ', èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon Rhoma Irama, "Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan gigi saya. Sungguh berat aku rasa kehilangan geremnya." Èko. Èko mon la ghighi tadâ', pas sanèka laguna. Artèna kadhi napa? Kalau nikmat itu masih ada, manossa cenderung tidak akan terasa itu nikmat. Baru nikmat itu terasa ketika nikmat nèka ampon tadâ'. Èngghi napa èngghi? Èparèngè ngodâ. Nèka nikmat ngodâ kaulâ bi' sampèyan nèka. Kèng sè ngodâ ta' aromasa jhâ' nèka nikmat. Sè aromasa orèng sè la towa. "Cong, ngajhi pabhendher, Cong. Ko' sè towa kasta lambâ' ta' asakola pabhendher, na." Lambâ' dâ' emma, Bâ. Kapan towa kasta sanèka lakar. Lakar manossa nèka mon nikmat ghi' bâdâ ta' èghâressa, kèng nikmat ka'dinto kapan tadâ' manossa baru sadar jhâ' ka'dinto nikmat. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân ajunan, sapora, sapora. Sè bisa akento', ta' aromasa jhâ' bisa akento' nèka nikmat, Ka'. Èangghep sama biyasa. Mon parlo, pas kènè' kemaèn kento' nèka bhâi la'-ghellâ'ân. Wah, tor kadhâng nyarèaghi orèng. Èkento'aghi ka tatangghâna tor kadhâng. Èngghi napa èngghi? Sementara è roma sakè', orèng sè terro akento'a nangghing majâr 15 juta. Kento' nèka larang arghâna. Ta' osa kèng orèng teppa'na panyakèt, Ka'. Orèng binè' tembi' melahirkan dengan cara sesar, ka'dinto ta' kèngèng ngènom mon ta' dâgâ akento' ghâllu. Dhâddhi, mon bâgiyân nè'-binè' sè lahir melalui sesar, tabu'ung dibedah, dioperasi, diangkat anak melalui perut, tidak melalui jalan normal, èjhâi' polè, ta' ollè ngènom, ta' ollè adhâ'âr mon ta' dâgâ akento'. Dhâddhi, kento' nèka nikmat rajâ ka orèng sè bhuto. Kaulâ bân sampèyan ta' aromasa èghâbây ghâjâ. Mangkana ca'èpon ulama, kento' nèka èghâbây ghâjâ nèka hokomma maksiat. Jelas èngghi? Makanya Imam Ghazali menyatakan, ponapa dhâbuna Imam Ghazali? "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'ah." Ada empat perkara, Bapak Ibu hadirin, la ya'rifu qadraha, tidak ada yang tahu betapa manfaatnya yang empat, illa arba'ah, kecuali empat orang yang lainnya. Bâdâ empa' parkara, bâdâ empa' hal, sè empa' ka'dinto orèng sè andi' ta' tao jhâ' bhuto, jhâ' parlo, jhâ' istimewa. Yang tahu orang lain, empat orang lain yang tahu. Sè andi' ta' tao, sè tokang orèng laèn. Pasèra sè empa'? Imam Ghazali menyatakan, "La ya'lamu qadra syabab illa ahlul haram." Ta' kèra aromasa arghâna ngodâ luar biasa berfaedah. Omor sè ghi' ngodâ ka'dinto penting, bânnya' manfaatta. Illa ahlul haram, kecuali manossa nèka ampon towa. Sè ngodâ ta' tao, jhâ' ngodâ ka'dinto bisa aghuna dhâng sabhârâng. Sementara orèng sè towa ka'dinto aromasa, "Cong, pon ghi' ngodâ ngajhi pabhendher, Na'. Pon ghi' ngodâ alako pagiyat. Engko' sè towa rè kasta, arèya la towa malarat ghârâ-ghârâ lambâ' kèng lèng-lèngan ta' alako. Sè towa engko' kasta, ghârâ-ghârâ lambâ' ghi' ngodâna ta' ngajhi, engko' satèya ta' tao." Sè ngodâ, sè tempona andi' ka ngodâ, ta' aromasa jhâ' ngodâ ka'dinto aghuna. Orèng towa sè la ngodâ ka'dinto la ta' andi' bân ta' bisa abâli polè dâ' ka ngodâ, aromasa enga' napa pentingnga ngodâ. Jelas? Makana bâgiyân dhâng-ngodâna nè, dhâng-ngodâna. Pon ghi' ngodâ. Pon ghi' tempona ghi' ta' seppo. Pon ghi' bâdâ kasempatan. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto arghâna larang. Karna ngodâ ka'dinto ta' bisa abâli polè, Ka'. Ta' bisa. Manossa nèka ta' bisa. Makana Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ duwâ' parkara nèka tadâ' tambâna. Ada dua perkara, likulli da'in dawa, setiap semua hal ada tambahnya. Bâdâ tambâna maksudnya. Kecuali ada dua perkara ini tidak ada obatnya. Yang pertama, al-haram, towa. Towa nèka tadâ' tambâna, Ka'. Dokter kamma sè bisa nambâ'âna towa? Jhâ' makè dokter kèro' kèya. Èngghi napa èngghi? Mon la omor 90 makè ngangghuy kalambhi potè sè lebbâr mèra ta' kèra dhâddhi SD pagghun kèro'. Ta' bisa. Towa nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Adâ' sè bisa nambâi towa. Sampèyan polana kèro' pas èjheppit ma' lè tennyeng kabbhi, jhân kèro'. Pala lorga pagghun lorga. Ca' ghellâ'. Ghu tao rèya. Èngghi napa èngghi? Lo' bisa, Ka'. Lo' bisa. Ghuru mon ghi' ngodâ ghulâ bân sampèyan. Binè sèttong terro duwâ', binè duwâ' terro tello', binè tello' terro. Mon la towa, binè sèttong la èghu-tèghu, Ka'. Nam la èghu-tèghu. Macang palakè, iyâ, sè. Makè talpettaghi mèlo bisa, è. Ca' ghellâ' kakè ta' tao. Ajâ nèka kènèng soro molè kadâ' bhâi. Ta' bisa mon la towa cang babinè. Wah, iyâ. Orèng jâ mon la dâplok kerso'. Kerso' dâ' remma, iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Hahaha, kok. Tidak bisa diobati, tua tak bisa. Penyakit sè laèn, bâdâ tambâna, Ka'. Èngghi napa èngghi? Nga' mangkèn sapè, teppanè penyakit PMK. Ada sebagian peneliti yang menyatakan sapè mon terro ta' teppanè penyakit, rebbhâ sè èparèngaghina ka sapè nèka kombâ ghâllu, becco ghâllu, sèram ghâllu bân aèng jhâ' korbhâghi. Karena penelitian terbaru ternyata di rumput-rumput yang diberikan kepada sapi itu terdapat bahan kimia. Dâri ka'dimma? Wallahu a'lam, padâ ta' onèng. Baholil mè' tokang? Enjâ', billahi bânnè engko' sè masang, ta' tao ko'. Bâto ko' nyongghu ghulâ sè masang kimia ka rebbhâna sampèyan. Bhunten padâ ta' tao, padâ kèng ngèdhing kabhâr è Facebook. Lebbi-lebbi ngarè' rebbhâ ghi' lagghu, ghi' ebbhun, ghi' becca, pas langsung èbâghi ka sapè. Nèka ca'èpon berbahaya. Makana mon ngarè' sampèyan, sabâ' ghâllu ghârunju, sèramè bân aèng ghâllu dâri attas. Marèna becca, baru bâghi ka sapè. Jhâ' sampè' ta' sèram ghâllu. Pola bi' Allah mè' salamet, ta' èngghi, Ka'? Sè pentèng la usaha, Ka'. Rebbhâ la pabersè, bâghi. Beccoè ghâllu, bâghi. Mon la usaha ghi' sakè', èngghi kèng la takdir padâ remma polè. Jhâ' sakè' ta' noro' andi' ghulâ bân sampèyan. Ca'na rèng towa, "Ya, apa ca'na Allah Ta'ala, ya." Apa ca'na Allah Ta'ala? Sè pentèng la usaha, sè pentèng, è kanto osom sampè' sakè'. Osom. Dhâddhi, mon ngarè', sèram ghâllu rebbhâna. Sabâ' è ghârunju jhâ' endher bâghi, sèram ghâllu di attas, patoro ghâllu. Marè sèram, baru pas bâghi ka sapè. Karena ternyata penelitian terakhir, rebbhâ ternyata sè adhâddhiyâghi sapè ka'dinto bânnya' sakè', akhèr pas metto kapo' sampè' soko bhârâng pas ghârrâ kassa. Wah, bi' por ternyata dâri dhâ'ârân ca'èpon, ada bahan kimianya. Wallahu a'lam dâri ka'dimma nè, padâ ta' onèng, ghulâ padâ ta' onèng, padâ kèng madâpa'a. Ètoro' ya atorè, ta' ètoro' ta' napa, jhâ' sè èpakanè bânnè sapè ghulâ. Ètoro' ontong, ta' ètoro' èngghi jhâ' la karo kèng èbâcco, Ka'. Rebbhâ sabâ' sabellunna sèram ghâllu bân aèng sanèka. Sabellunna èbâghi, ghu ta' lako dhiddhi', mon pas dhâddhi lan-jhâlân sapèna sampèyan pas sehat, pas bârâs, ghu ta' ontong, ta' èngghi, Ka'? Dhâddhi adâ' parkara sè adâ' tambâna, adâ' panyakèt nèka bâdâ tambâna kabbhi. Mon ta' bârâs, kèng ghi' ta' teppa' ka tambâna, Ka'. Kèng ghi' ta' teppa' ka tambâ. Bân panyakèt nèka mon bânnè bâktona bârâs, makè tambâna napa ta' kèra bârâs, Ka'. Dulu, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sèttong bâkto. Ada salah seorang di zaman Rasulullah ka'dinto sakè'. Songkan akhèrra mènta tambâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi pas ètambâi, Ka', èngalla'aghi aèng. Èos-maossaghi bi' Kanjeng Nabi, èca'-maca'aghi bi' Kanjeng Nabi. Salastarè èmaossaghi, marè èmaca'aghi, aèng nèka pas èparèngaghi dâ' ka sè sakè' nèka. Anapa sè sakè' nèko pas bârâs, pagghun sakè', Ka'? Padahal sè nambâi ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyasana Kanjeng Nabi nèka mon ka orèng songkan ta' osa ghi' ca'-maca'aghi aèng. Kèng ètegghu' cèthagghâ bi' Kanjeng Nabi sakè' nèka. "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Èbâca pèttong kalè. Sakè' nèka bârâs, èlang biyasana. Bâkto nèka bi' Kanjeng Nabi èparèngè aèng. Sè songkan mènta tamba dâ' Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi èos-maossaghi ayat Al-Qur'an, aèng èparèngaghi, èènom bi' sè sakè', sè sakè' pagghun sakè', ta' bârâs. Terros lalè ghâllu korsèna pamarè. Terros lalè kabbhi ghâllu. Torè lalè. Ngèrèng. Karna nèka mon sambi ngallè korsè, pas dâleng ka korsè sè ellè kabbhi. Pas èdina'aghi kok. Mon teppa' karèng apa dinna' nè? Nyaku ta' kol 7 sè mangkat ngara. Billahi mon ta' èkaparlo molèya bhâi kok. Wala ta' mantom. Sè marè. Oh, èlèng abâs dâna' polè. Dâpa' ghândhi' ghi' buru. Hah? Ah, dâpa' ta' onèng. Dâpa' ka korsè. La korsè. Sponsor lèbât. Dhâddhi, sè sakè' nèka èbèrri' aèng bi' Kanjeng Nabi. Èmaossaghi pamaosan ayat Al-Qur'an. Èènomaghi ghu pas bârâs kaèngghi. Kèngèng sekitar 3 arè dâri Kanjeng Nabi, ghu ta' pas bâdâ orèng Yahudi nambâi ka sakè'. Rèng Yahudi, rèng kafir, Ka'. Bi' Yahudi nèka ètambâi. Ghu ta' pas bârâs nèka. Ètambâi Kanjeng Nabi ta' bârâs, ètambâi Yahudi, jhâ' Kanjeng Nabi, Ka'. Panyakèt nèko ta' pas èkobâi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi nyo'on èdhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, terro adâ'-kandâ'â bân panyakèt dâ' Kanjeng Nabi. Akhèrra panyakèt nèko pas èpaèntar dâ' Kanjeng Nabi, panyakèt, dah. Wah, nèka la kalompo'-kalompo' anu, Ka'. Na' ghulâ sampèyan sè ala-pola, pas bâdâ sakè'. Coba panyakèt bâdâ enna'. Sakè' sampèyan, Ka'. Bânnè entara dâ-kandâ entar sakè' sakalè. Wah, Kanjeng Nabi nèko panyakèt, dah. Èpanggil bi' Kanjeng Nabi. Akhèrra èpadâteng panyakèt dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pas atanya secara langsung, "He, panyakèt, kakè jâ' ètambâi bi' engko' ta' bârâs, ta' nyèmpang. Ètambâi bi' orèng kafir mè' bisa bârâs, kakè mè' nyèmpang dâri orèng, jâ. Apa sabâbbhâ?" Pas nyambit panyakèt, "Saporana Ghustè Kanjeng Nabi. Dân ghulâ èpakon bi' Allah, ka'dinto kalowar dâri orèng sè sakè' nèka èpakon kalowar arè Kemmès. Sementara panjhennengngan sè nambâi ka'dinto ghi' arè Sennèn. Mangkana dân ghulâ ta' kalowar meskipun ètambâi bi' ajunan. Arè Kemmès nèka la karna bâktona ghulâ kalowar, napa-napa polè ghulâ kèng ètambâi bi' Yahudi. Makè ta' ètambâi pagghun bârâs, karna arè Kemmès ka'dinto la pakonna Allah, dân ghulâ èpakon kalowar dâri orèng sè sakè' ka'dinto." Dhâddhi mon sampèyan asarat, Ka'. Mon sampèyan asarat, ternyata ghi' ta' bârâs. Mon sampèyan atamba, ternyata ghi' ta' abâli onè, ghi' ta' sehat. Bânnè kèng ta' jhudhu, tapè kèng ghi' bânnè bâktona nyèmpang panyakèt. Dântè' bhâi, Ka', dântè', Ka'. Pala ta' bârâs mangkèn, pola bârâs lagghu', ta' bârâs lagghu', pola dumalem, ta' bârâs dumalem, pola sabulân aghi', sabulân aghi' ta' bârâs, pola 3 bulân, ta' bârâs, pola sataon, ta' bârâs, pola po-capo' matè. Sè jelas, kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon ètantowaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nambâi, mè' mon nambâi ghânèka, bârâs kabbhi. Bânnè kèng orèngnga sè mandhi, kèng bi' Allah lakar sè nambâi, èpateppa' ka bâktona panyakèt nèka èpakalowar. Mon bânnè bâktona panyakèt èpakon kalowar bi' Allah, abu, ta' bisa. Mangkana dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, nyarèta'aghi dhâbuna Nabi Ibrahim, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Ketika sèngko' sakè' sè mabârâs ajunanèpon Ghustè, tamba sarat, kèng sarat. Dhâddhi kèng sarat, biyasana mon ngènom aèng arjhângnga bârâs. Ghânèka, biyasana mon ngakan nasè', mon lapar, bârâs. Nèka kèng biyasana, Ka'. Biyasana mon entar ka aèng, bâcca. Biyasana mon èobbhâr, panas. Nèka kèng biyasana. Mon ta' biyasa, èobbhâr nèka cellep, Ka'. Nabi Ibrahim nèka èobbhâr cellep. "Ya naru kuni bardan wa salama." Nèka sè èbâca bi' ulama, ma'lè apoy nèka ta' cellep. Napa ta' panas? Nèka dhâbuna Allah ketika Nabi Ibrahim èobbhâr, Allah adhâbu, "Ya naru kuni barda," apoy nèka pas cellep. Mangkana coba sampèyan mon tempona entara ka apoy, mon terro ta' panas, samaca nèka, 333, "Ya naru kuni barda wa salama, ya naru kuni barda, ya naru kuni barda," cop-cop pola-pola, oddhiyaghi obbhâr, potton, Ka'. Mè' potton, ta' mandhi. Bânnè ayat sè lo' mandhi, ta' yakin. Èngghi. Yakinna kaadâ' ka Allah, maka yakin ka'dinto sè bisa ngobâ takdir Allah. Apa-napa? Allah sè adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka Yakin sè maca, bârâs, bârâs. Maka bi' Allah èpabârâs ongghu. Apa-napa? Kayakinan kaulâ ajunan secara ta' langsung ka'dinto sebagai du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' mangkèn bânnya' ta' mandhi, kaulâ bân sampèyan makè ca-maca pèkkèran, "Masa' mandhi arè, masa'." Ghâjhi ghi' èoddhiyâghina. Jhâ' ka Pangèran ngoddhiyâghi. Mon ngoddhiyâ ka sè tatangghâ'ân bhâi, mon ka Pangèran jhâ' ngoddhi ka'èngghi. Pola adu'a, la adu'a ongghu, pola mènta, mènta, jelas? Paham? Mayu molè. Mon la jelas? Pon, nèka sè partama. Ponapa sè partama? Ada. La ya'rifu qadras syabab illa ahlul haram. Tidak ada yang tahu harganya usia yang masih muda illa ahlul haram, kecuali orang yang sudah tua. Sè ngodâ, ta' kèra aromasa. Ngodâ ka'dinto arghâna luar biasa. Orèng towa sè onèng. Pramèla ka'dinto pong ghi' ngodâ, torè kèr-pèkkèr, torè ngen-kangen, pong ghi' ngodâ kasempatan bânnya', èngghi? Èngghi napa èngghi? Kamma drom bânnè, Kaka' kan towa. Bukan tor kadhâng orèng pas ngoca', "Kelapa muda dikupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya." Èngghi, masih muda dipuas-puasin, kalau sudah tua tinggal bengkoknya. Bâ pong ghi' ngodâ torè ghuna'aghi ibâdâ dâ' Allah Subhanahu. Apa-napa sebab? Yang pertama, kaulâ ajunan belum tentu dâpa' ka omor towa. Bâdâ sè ajamin, sè bâdâ è tanèyan nèka ghu'-lagghu' bi' Allah ghi' èpatowa'a. Mon mas'ala towana kaulâ bân sampèyan pastè towa ta' kèra burung. Tapè kaulâ ajunan sè odi' bâ' sampè' atowa. Bâ' ta' matèya è tengnga jhâlân kaulâ ajunan. Sementara sejarah mencatat, bânnya' orèng topotè dâjâ ka'dinto sèdhâ ghi' lo' towa. Bânnya' napa ta' bânnya'? Bânnya', ta' sampè' towa matè. Bahkan ada orang yang masih kecil mati, ada. Sehingga kaulâ bân sampèyan mon ghi' ngodâ ta' èghuna'aghi kasaèyan. Boh, dinah kè' pong ghi' ngodâ kè'. Budiyân mon la towa, la ibâdâ. Lha, mon la towa ibâdâ nèka aslina korang saè, ca'èpon ulama. Apa-napa? Mon la towa ta' ibâdâ, apa polè sè èkalakowa, Ka'? Jhâ' la ampoy sèndhemmi malaèkat maot, rowa. Ghi' ngodâ nèka kan pèkkèran ghi' pa' santa'an, tenaga pa' kowatta, napso pa' rajâna, pangaterro bânnya', pas bisa istiqomah ka masjid, bisa ngajhi Qur'an, bisa mabânnya' dzikir, berarti ka'dinto orèng luar biasa. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ na'-kana' ngodâ ka'dinto, ibâdâna luar biasa. Ghi' ngodâ ibâdâ luar biasa. Ghu'-lagghu' neng arah mahsyar bhâkal èpajungè sareng pajungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la dhilla illa dhilluh." Salah satunya, "Syabbun nasya'a fi ibadatillah." Ghi' ngodâ, ghi' pa' tennyengnga, ghi' pa' tengtengnga, ghi' pa' sehatta, kèng ibâdâ ka Allah luar biasa. Kadhi rèng potè dâjâ nèka, to potè dâjâ nèka insyaallah dâ-ngodâna ahli ibâdâ kabbhi. Amin, Allahumma. Nah, iyâ koca'an kabbhi, berarti mana koca'an kan ahli abhâjâng nèka ta' ènggi? Sè binè' akodhungan kabbhi, tao pan kalowar dâggi' toko èbukka' kodhungan. Sè penting la akodhungan nutupi aurat, akoca'an ka'dinto ampon syiar bahwa ajunan ka'dinto ahli ibâdâ. Samoghâ bi' Allah, pong ghi' ngodâ, pong ghi' bâdâ kasempatan, bi' Allah kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè bisa aghuna'aghi bâkto ngodâ ka'dinto kalabân samporna. Kapan towa dâteng, kapan la maso' bâkto seppo kaulâ bân ajunan ta' kasta. Amin, Allahumma. Nèka sè partama. Kata Imam Ghazali, "Tidak ada yang tahu harga usia muda kecuali orang yang tua." Yang nomor dua, "Wa la ya'rifu qadral ghina illal ahlul faqr." Tidak ada yang tahu keistimewaan, betapa berharganya orang yang punya harta, kecuali orang-orang yang melarat, orèng-orèng mèskèn, orèng-orèng fakir. Sè soghi bânnya' dhunnyana, tor kadhâng ta' èpèkkèr, sè bâdâ pèkkèrra terro sajân bânnya'. Orèng nèka sajân soghi, bânnè pas sajân marè, Ka'. Pangaterro nèka orèng malarat bân orèng soghi, bânnya'an rèng soghi. Èngghi napa ènggi? Ta' parcajâ sampèyan? Coba buktèyaghi pasoghi sampèyan. Mon rèng soghi nèko ta' terro tana, terro mobil, terro mokka' usaha. Mon sè malarat, terro apa? Yâ ta' ro-terro, jhâ' ta' andi' pèssè. Èngghi napa ènggi? Bâbâhayaan soghi, Ka'. Mon pas padâ ta' èghuna'aghi kalabân aghâma, bahaya soghi nèka. Sapora, sapora. Dâggi' kaulâ pidato sanèka sampèyan paham, Bu, sè ngala' derrep enjâ' alako, Ka'. Alako, wah, tasbih tho sè èpoter, cang mattowana èro kella tasbihna pan lapar dâggi'. Bhunten alako. Kèng mon dâ-padâ ta' ngangghuy èlmo, kaulâ bân ajunan bhâhaya'an soghi bân malarat. Apa napa sabâb? Sè partama, pangaterro nèka manossa sajân soghi, sajân bânnya', Ka'. Jân andi' pèssè, jân bânnya' pangaterrona. Kèng coma manossa nèka makè soghi nga' napa ta' kèra cokop. Apa napa? Sanèka. Orèng mon andi' obâng 3 juta, pas mellè sapèda, nèka ta' kèra mellè sapèda sè arghâ 3 juta, mellè sapèda sè arghâ 6 juta. Andi' otang 3 juta rèya, Ka'. Apa napa? Pèssèna 3 juta sè èkaterro sapèda arghâ 6 juta. Coba bi' Allah èberri' obâng 6 juta. Ta' kèra mellè sapèda sè arghâ 6 juta ghi' buru rowa, Ka'. Mellè sè arghâ 12 juta. Kan sanèka manossa nèka korang, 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 korang. Ta' kèra to cokop manossa nèka. Dhâddhi jhâ' sampèyan mèkkèr, "Nyaman mon soghi kana' ta' rang-korang." Sè soghi sè korang ngetthok, Ka'. Mon sè malarat nèka sè ta' rang-korang. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi bi' sampèyan. Mon rèng soghi ta' korang, tèdung rèng soghi alako. Coba tanya'aghi, bân tèngghu bi' sampèyan. Sè alako jâ-ngajâ bân maksa nèka orèng malarat napa orèng soghi? Rèng soghi sè ta' lè-molè ro, Ka'. Mon rèng malarat, tèdung. Ngarè' marè ngarè', pang-tapangan è dâ' langghâr ngèdhâ temmo lem-malem. Ta' wet-ruwet, èngghi napa èngghi? Mon sè malarat, malem, neng-enneng, Ka'. Mon sè soghi, abbhu, arèkap untuk sè lagghu', tako' ta' marè sè lagghu'. Mè' èkalako jâ-ngajâ, karna ghi' korang, jhâ' cokop, paramè jhâ' ambu, abbhu, jhâ' rèngan sè malarat neng-enneng. Sè malarat, abbhu, pang-tapangan è dâ' langghâr, haram ètemmo ghi' lagghu' sobbhuna, iyâ, sang tèghâ ta' abhâjâng. Mè' bisa, tennangan rèng malarat èkèr-pèkkèr mon rèng soghi nèka. Mon rèng malarat nèka tennang, adâ' sè èpèkkèr, Ka'. Sala è dhunnya tennang, è akhèrat langsung maso' sowarghâ, ta' osa hisab. Orèng soghi bân rèng malarat ka'dinto kacèk satengnga arè. Otabâ dâlem bhâsana ulama, kacèk 500 taon. Karna, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè dhunnya padâ bân, saarè akhèrat padâ bân 1000 taon è dhunnya. Dhâddhi, mon satengnga arè è akhèrat ka'dinto padâ bân 500 taon. Orèng soghi bân orèng malarat maso' sowarghâ kacèk satengnga arè akhèrat otabâ kacèk 500 taon è dhunnya. Mon sè soghi, tanya'aghi kabbhi pan maso' aro. Dâmma kakè maso' sowarghâ. Kakè lambâ' soghi? Èngghi soghi. Bârâmpa romana? Tello'. Roma sè ra-bârâ' tanya'aghina ghâllu. Semmèn ollè dimma kakè? Mellè. Pèssèna? Alako. Alako apa? Ngala' derrep. Ngala' derrep apa? Aghâbây romana orèng. Mangkat kol bârâmpa? Mangkat kol 7. Langsung alako, ko'-roko'an ghâllu. Marè aroko' alako, ngèngsè ghârâjhi. Marè ngèngsè ghârâjhi langsung alako, ngokor. Sampè' kol bârâmpa? Kol 10. Marè ngokor alako, bâjâna ngakan jhâ' la kol 11. Marèna alako, bhunten aroko' polè. Alako ghi' ta' alako, roko' abi' du bungkos. Bo, nèka tanya'aghi semmèn dâkka. Pembahasanna ta' marè saarè, Ka'. Semmènna laèn pakona, laèn kajuna. Dhâddhi orèng, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan. Nabi Sulaiman bân nabi sè laèn, kacèk satengnga arè, Ka'. Nabi Sulaiman nèka maso' sowarghâ dhi-budhi daripada kalangan para nabi dan rasul. Apa napa? Palèng soghi. Mè' bisa maso' sowarghâ dhi-budhi jhâ' nabi. Ètanya'aghi kabbhi. Arè ollè dimma rèya? Arè ollè, padahal halal kabbhi kèng ètanya'aghi, Ka'. Adâ' sè ta' ètanya'aghi. Halal ètanya'aghi, napa-napa polè haram sampèyan è akhèrat. Sè soghi dhi-budhi, Ka'. Sè mèskèn, dâmma kakè maso' sowarghâ. Andi' apa'an lambâ'? Ta' andi'-andi' malè, Ka'. Bâkaos sè èangghuy rowa, aèberri' rèng jârâjâ jâ. Bâsandal rowa, ngasak è bârâng langghâr bâdâ pegghâ' èsambung. Èsambung dâ' remma, ècoco' bân pako dhi bâbâna. Tapè sandal kakè macem bârnana duwâ'. Èngghi jhâ' ollèna ngala' kabbhi dhing tatangghâ èbuwâng rowa. Sè kanan bârna mèra, sè kacèr bârna biru. Bânnè kèng mellè, enten ngasak. Ah, maso', maso', maso'. Iyâ, Ka'. Wah, nyaman mon dhâddhi rèng malarat, Ka'. Dhâddhi rèng soghi napa dhâddhi rèng malarat? Ajiyâ, bah, dâ' iyâ dinna' nè. Arè nyamana ta' mandhi sè ngajhâri nè. Tanya'aghi kabbhi, Ka'. Yâ, mon malarat apa sè ètanya'aghina, Ka'? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sè malako orèng kakè lowat dimma pèssè? Bhunten ta' majâr ghulâ malaèkat, kèng mènta tolong bi' tatangghâ royong èbângonnaghi. Sè ngakan, ghi' alako rang-rang kèng nolèyan èberri' bi' orèng. Malaèkat ta' tèghâ, Ka'. Yâ wis, kala la maso' tako' nangès engko' èko. Dhâddhi sampèyan soghi bânnè, bhunten bânnè pahrogi, Ka'. Bânnè pahrogi. Mon dâ-padâ èghuna'aghi ka jhâlânna Allah, ca'èpon ulama saèyan soghi. Mangkana bâdâ ghaniyun syakir wa faqirun sabir. Kamma bhâghus dhâddhi orèng soghi asokkor, bân dhâddhi orèng malarat tapè sabbhâr. Malarat, sabbhâr neng-enneng, tho, makè ta' dhi'-andi' neng-enneng, ta' apa-apa, deh. Adhânte' palè bâdhi roko' èkennyot, padâ ta' andi' neng-enneng ru-ghâruwân. Soghi, kèng èsadhâkaaghi. Bâdâ jhâtem, èkabin embu'ung. Ajiyâ, paha ghellâ' è dinna' nya. Ngoto, Pak. Iyâ, mon èkabin embu'ung kan ka jhâtemma bisa arabât, Ka'. Sè èkoca' "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah", engko' bân rèng sè arabât jhâtem padâ bân duwâ' ghârighi' è sowarghâ, bânnè aberri' sakalèyan. Kafil nèka nangghung, Ka'. Aberri' ècokobhi ro kafil nyamana. Mon koro aberri' sakalèyan, carana mon terro nangghungnga jhâtem dâ' remma, embu'ung kabin. Bâdâ jhâtem dinna' iyâ. Mon embu'ung nomor 22, bâghi tang nomer, Ka', marè. Ayo arembhughân, sapa arabât jhâtemma ko'. Dâ' remma, waduh. Omor-omor saghâmi' padâ, Bu, ghi. Enjâ' mon karo jhâtemma duwâ' apa cangko' kabbhi jhâtemma, jâ. Soghi malarat. Buh, la para' sajjhâm, Ka'. Korang sapa sè ambuwâ, Bu? Cè' kèng ngabâlâ para' sajjhâm. Ta' kèra toron, mon ta', ghulâ makè compo', mon ta' dâgghâ' ro-toron, ta' toron, Bu, kèng. Mon ta' biyasa toron ka adâ' la, kèra, Bu. Adhu, cang sè andi' jhâtem cocok jâ kana' èko. Ayo, lè', ongghuwân, ongghuwân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Faqirun sabir wa ghaniyun syakir. Miskin sabar. Rajâ ghânjhârânna, Ka'. Langsung èjamin sowarghâ tanpa hisab. "Innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab." Orang-orang yang sabar di dalam menerima cobaan-cobaan Allah, maka dia akan masuk surga bighairi hisab. Tapi ada orang kaya bersyukur kepada Allah. Soghi, jhâtem èparèngè. Masjid, nyombhâng. Ka madrasah, aberri'. Dhunnyana bânnya', tapè èbâghi kabbhi. Èinfakaghi dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Ka'dinto ghi' lebbi utama ètèmbhâng orèng mèskèn sabbhâr. Sè pentèng sè soghi ka'dinto aparèng malolo. Dhunnyana ta' ètegghu' è dhunnya, tapè èkèrèmmaghi ka akhèrat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "Dhunnya jâ ta' èghibâ matè." Cang sapa dhunnya ta' èghibâ matè, Ka'? Dhunnya nèka bisa èghibâ matè. Kèng carana bânnè èghibâ ka kobhurân, tapè èsadhâkaaghi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Sè asli dhunnyana sampèyan, sè èbâghi mangkèn, sè èimpakaghi, sè èsodâkoaghi. "Wa malu waritsika ma akhkharta." Kèng mon dhunnya sè èsabâ' è compo' sampèyan ta' kèra mèlo. Matè, èrebbhu' bi' na' potona, Ka'. Dhâddhi, mon è dhunnya nèka ta' bisa èghibâ matè. Sampèyan mangkèn bâdâ acara nèka, nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Iyâ, mon nyambit kabbhi dâ' makè ta' aberri' kan samar. Kèng makè ta' aberri' kan hadir, panèka la nyombhâng, Ka', èngghi. Yâ, nyombhâng matè dâ' berkat, yâ. Lah, sampèyan punya uang 50.000, 40.000 disumbangkan ke Madrasah Al-Muqtasid. 50 èkala' 40 èbâghi ka madrasah. Karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 10, karè 40. Sè dhing sampèyan sè 40 sè èbâghi, sè 10 belum tentu mèlo. Èkala' binèna sampèyan ta' mèlo. Èkabelli roko' dhâddhi kokos. Èkabelli kocca dhâddhi garbhâk. Èkabelli bakso dhâddhi good morning. Good margut matonèng konèng, lo. 50 èkala' 40 sombhângaghi ka madrasah. Karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Karè 40, sè 40 sè dhing sampèyan. Sè 40 ngoca', "Kuntu shaghiran fakabbartani." Engko' jâ nè'-kènè' bi' kakè èparajâ. "Wa kuntu faniyan fa abqaitani." Engko' jâ ta' maso' ka akhèrat, kèng bi' kakè èkèrèm ka akhèrat kaadâ'. Sehingga manusia kalau kaya raya, tapè infak, sodako, aparèng, nyombhâng, buh, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng mèskèn tapè sabbhâr. Kèng orèng soghi sè lambâ' nèka malarat. Biyasana orèng mon soghi nèka andi' panyakèt cercer. Cerrè' du kalè. Bânnè kanto, bânnè kanto, Bhângkalan. Bhângkalan nèka rata-rata mon soghi cerrè'. Mon è kanto kan makè sè ta' soghi cerrè' kèya. Wah, ghellâ' kabbhi, yâ. Insyaallah bhunten, bâ'-lambâ' kabbhi. Amin, Allahumma. Mon rèng Madhurâ adâ' sè ta' lambâ', Ka', rèng Madhurâ ka'dinto. Katarètan nèka èpakaadâ'. Adâ' rèng Madhurâ cerrè' tadâ'. Yâ, coma bâdâ sè lambâ', bâdâ sè ta' patè cè' lambâ' karo sanèka. Mon sè cerrè' tadâ' rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Rèng Madhurâ mungkin ghellem mènta sombhângan, bu, ghâjâ' masjid jâ-rajâ. Bhândhingngaghi masjid Jhâbâ bân masjid Madhurâ. Rajâ'ân masjid Madhurâ. Mè' bisa jâ-rajâ theng-ghântheng masjid Madhurâ. Masyarakatta kompak, Ka'. Amin, kote. Allah, lem-malem cengngeng. Kodhu pa' karè ngapa dinna' rè pacè' dâjâna ghâllu. Mon rèng Madhurâ, buh, adâ' sè lo' kompak, Ka', masjid, theng-ghântheng, madrasah, tèghâ tingkat nèka. Èngghi napa èngghi? Mè' bisa atingkat, masyarakatta kompak rè, Ka'. Mon èkadhibi' bi' pangasuh, ta' dhâddhi ta' kèra atingkat rè, Ka'. Berarti kan sampèyan sè alako nèka. Èngghi napa èngghi? Hebat ta' hebat rèng Topotè dâjâ nèka? Hebat madrasana atingkat, nèka berarti sampèyan sè ngeccor nèka. Nèka mon ta' èkambhuli'i ta' marè nèka, ta' manjheng nèka, Ka'. Berarti sampèyan sè hebat, sampèyan sè pèlak. Terrossaghi, jhâ' ambuwâghi, karna kaulâ bân ajunan sakejjhâ' bâdâ è dhunnya kèng ngampong lèbât. Sè palèng dhâddhi artana sampèyan, sè èsombhângaghi, sè asli tenagana sampèyan, sè èsombhângaghi kalako madrasah nèka. Mon sè èghibâ alandhu' jhu belum tentu dhâddhi ibadah mon niyatta ta' saè. Kèng mon èsombhângaghi ka madrasah, makè ta' aniyat sampèyan pagghun bâdâ manfaatta. Setiap na'-kana' anadoman, setiap kanca ngajhi, ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Mè' aghili, sampèyan ta' nyombhâng semmèn, kèng nyombhâng ngeccor lambâ'. Lha, mon ta' èccorraghi makè semmènna ta' kèra dhâddhi atingkat nga' jiyâ, Ka'. Sehingga lakona sampèyan ka'dinto bernilai ibadah, setiap èkalako asakola è dâlem, ghânjhârânna aghili dâ' ka sampèyan. Amin, kote. Allah. Dhâ'âr berkat jâ mon lapar ghâllu. Ayo ngajhi marèna, boy. Jelas kira-kira? Paham? Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi, amin. Jadi, orang yang kaya raya tapi bersyukur dan orang yang miskin tapi bersabar, kata ulama, sama-sama punya keistimewaan. Mon maso' sowarghâna, ghâlluwân sè malarat. Kèng kapan maso' ka sowarghâ, ontongan sè soghi tapè asadhâka bânnya'. Jelas? Keistimewaan rèng malarat, ta' atè'-dântè'an, langsung maso' sowarghâ. Sè soghi, adântè' 500 taon. Kèng pan maso' ka sowarghâ nyamanan sè soghi nèka. Ta' osa è dhunnya, Ka'. Dâri Malaysia bhâi, dâteng sampèyan. Ka Topotè dâjâ. Antara sè ngèbâ lè-ollè bânnya' bân sè ta' bângèbâ, ghulâ atanya'a, emigrasi kamma ghâllu sè kalowar, sè ta' bângèbâ bân sè bângèbâ bânnya' rowa? Ghâlluwân sè ta' bângèbâ. Jhâ' rèng ètanya'aghi ta' bângèbâ. Ngèbâ apa? Yâ ngèbâ apa jhâ' dâ' iyâ engko'. Pèssè, yâ adâ' ta' andi'. Apa sè ètanya'aghina? Teng-teng ta' nèntèng, pèssè ta' andi'. Ngoca' apa polè petugas? Ah, mangkat, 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 la molè kala. Bu, sè bângèbâ rèya èbhungkar, attassa èbhungkar, ollè dimma rèya? Alako apa kakè? Èbhungkar attas sèttonga. Saarè ta' marè abhungkar attassa sè soghi rè, Ka'. Kèng mon dâ-padâ dâpa' ka roma, dâggi' kamma nyaman sè ta' bângèbâ bân sè bângèbâ bânnya' jâ. Sanèka rèng matè nèka. Bâdâ keistimewaan, sè soghi bâdâ keistimewaanna. Sè penting soghina ghibâ ka akhèrat, ca'èpon ghellâ'. Makè soghi mon ta' nya, Ka', yâ. Jâ' bânnya' kèng nyerrè tadi bâli apa ya kan? Ya, ta' bisa. Kèng insyaallah mon rèng Madhurâ nèka lambâ' kabbhi. Allahumma, Allahumma. Kaulâ serrèng acarèta ka man-kamman, Ka'. Mon è Jhâbâ nèka mangkèn kobhurân la malarat, 3 juta kobhurân. Kèng mon è Madhurâ tanana orèng kor la ghellem, Ka', ta' ghi? Dhing orèng pan tana sè mongo dâlem bâko paghi kobhurân, bâko paghi masjid, bâko madrasah. Cè' ghâmpangnga mon Madhurâ. È Jhâbâ, adhu, kobhurân 3 juta, Ka'. 2 meter kalè satengnga meter, 3 juta. Mon ta' majâr 3 juta, ta' nemmo kobhurân, Ka'. Mon è Topotè dâjâ, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. La matè ajâ apa, ta' kèra ta' nemmo kobhurân. Nèka napa ènggi? Bân polè sè dinna' semma' bân tasè', padâ kobhurân tadâ', sabâ' ka dâjâ lèkè. Ka dâjâ embong rowa. Ngocècè' bâto. Bapak Ibu hadirin, mon nyama rèng Madhurâ, insyaallah sareng Allah. Sè mèskèn maso' sowarghâ, sè soghi maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Tapè ca'èpon Imam Ghazali cenderung orèng nèka mon soghi tor kadhâng ta' aromasa ghi' soghina pèssèna. Sè èbâghiyâ nèka èman, sè èghâressa kapan la mèskèn. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng conto. Bagaimana Allah menceritakan dalam Al-Qur'an, orèng-orèng sè ampon matè nèka adhâbu, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, jhâ' sakènga ghulâ ta' dhuli matè, Pangèran. Jhâ' sakènga ghulâ ta' bâdâ è lem kobhur mangkèn. Billahi pèssè bi' ghulâ bâ'â ka masjid, ya Allah. Ghulâ jhâ' ta' matè mangkèn. Billahi jhâtem bi' ghulâ èberri'na kabbhi. Ghulâ jhâ' ta' matè mangkèn, haram ka madrasah ghulâ nyombhângnga. Ca'na malaèkat, "Bâri' dâ' emma kakè, tè. Kapan matè èbâghiyâ kabbhi, kan marè odi' bâri'." Manossa pandâpa' ka kobhur, kasta polana dhunnya ta' èsadhâkaaghi. Apa-napa? Ternyata dhunnya sè bânnya' sè èlong-polong ta' èghibâ ka lem kobhur, Ka'. Èlong-polong, ètompo', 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 matè. Ternyata karè nyèksana sè long-molong. Ka akhèrat adâ' sè èghibâ sama sakalè. Mangkana ca'èpon rèng Topotè dâjâ, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol." Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Karè nyèksana sè malarat ternyata ta' toras sabi' na' potona mon èghuna'aghi ibâdâ ontong sampèyan. Sè palèng bahaya, sampèyan nyèksa nyarè dhunnya jâ-ngajâ, sampèyan berangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, dâgâ bungko', ghârighi'eng dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi ka dâri sara alako. Ternyata matè è budi dhunnyana bi' na' poto èghibâ ma'siyat, èghibâ nyabung, èghibâ sabu-sabu, èghibâ maèn rèng binè', maka palang du kalè sampèyan. Hisab paberrâ' ka dhunnyana ta' mèlo, pas dhunnyana ghi' èghibâ ma'siyat. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Allahumma. Pong ghi' bâdâ kasempatan, Ka'. Buk, pong ghi' bâdâ kasempatan. Dhunnya rowa bânnè ta' ollè èman-paèman. Jhâ' kaulâ bân sampèyan lagghu' ghi' odi'â, jhâ' bâghi kabbhi mangkèn. Kèng mon bâdâ kasempatan amal mangkèn nèka masang. Sampèyan lèbât yembong, mon tempona andi' pèssè kènè', berri'. Sampèyan bâdâ sombhângan madrasah, mon tempona bisa nyombhâng. Mon parlo sè lebbi saè, ketika kita èpènta nyombhâng kaadâ'. Sakola'an, jè, maso' bân arèya? Iyâ. Nolès ngangghuy spidol apa ngangghuy kapor? Kapor. Wis, ko' nyombhâng, yâ, 10.000. Kabelliyaghi kapor, yâ, ma' lèbâdhâ tanoro' kana'-kana' asakola. Èpanolès kaporra asakola. Setiap ètolèssaghi, setiap ètolès ka buku, sadhâjâ ghânjhârân aghili dâ' kaulâ ajunan sè nyombhâng. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ahli nyombhâng. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', Ka', dhunnya nèka mon èsadhâkaaghi nèka barokah. Napa sè ènyamaè barokah nèka? Dhâddhi lan-jhâlân semma' ka Allah. Sè nomer duwâ', serra' barokah nèka. Bâdâ orèng nèka bânnya' pèssèna, kèng pangaluwarna jhung bânnya'an polè. Bânnya' napa ta' bânnya'? Bân arè hasèl pèssè nèka bisa 150.000, 200 rè-saarèna. Kèng ta' lem cokop, kabhutowanna bânnya'. Bâdâ orèng sanèka, trapas, dhunnyana bânnya' kèng ta' barokah. Bâdâ tor kadhâng andi' hasèl samènggu sakalèyan, nèng 80.000 samènggu sakalèyan. Kèng ta' lem lowang pèssèna, Ka'. Èbâddhâi plastik, èghuntel è katèmangnga dâi. Sampè' 5 taon pagghun ta' èli-kabelli sakalè. Sampè' ta' pardu pèssèna, aobâ ghâmbhâr la nènga. Bâdâ napa tadâ'? Wuh, barokah bellung kalè, jè, Ka'. Lakar hasèlla ghân sakonè'. Kèng bi' Allah ta' lem dâgâi pakalowar. Parlo nèka bâdâ sè aberri' cokop. Parlo nèka nemmoy tatangghâ cokop. Mellèya roko' bâdâ ambu-semmowan èberri'i bi' orèng. Entar neng-enneng è kobungkona, roko' ta' andi', bâdâ tamoy cècèr roko' ngèkor. Wah, nèka nyamana dhunnya pangaro rè, Ka'. Nèng dhiddhi' kèng ta' lem lowang dhunnyana. Bâdâ sanèka rè, Ka'. Andi' pèssè sakonè', kèng ta' lem lowang. Artèna rè saarèna la cokop, la nemmowa bhâi, ya Allah. Pèssè sè bâdâ ta' wang-lowang. Bâdâ saarè 150.000, 200. Kèng korang ètto' ghi' nyarè otangan. Sampè' tatangghâ, "Bâ, kakè kan bânnya' hasèlla, lè' mè' la korang ètto' bhâi." Ta' barokah, Ka'. Dhâddhi dhunnya nèka ta' nèng okor bânnya' bân dhiddhi'. Ta' bisa. Bâdâ dhunnya bânnya' ka'dinto. Buh, kèng lèbât è tanang. Maso'ong 50 kaparlowanna 70. Ta' andi' otang 20, jâ. Bâdâ tor kadhâng malarat sè andi'â pèssè. Kèng mon kadhung pèssè maso' kassa', makè binèna mènta sampè' nangès ta' èberri'. Yâ ta' lowang makè 3 bulân. Bâdâ. Wayah mbâ' molè nengko' nèka dinna' nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ. Amin. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan sè ghi' ngodâ bisa aghuna'aghi ngodâ ka'dinto sehingga kaulâ bân ajunan ketika towa ta' kasta. Amin. Ketika kaulâ bân ajunan soghi, bisa infak, bisa sodako, sehingga kaulâ bân ajunan ketika dhunnya ampon ta' èkaandi', Kaulâ bân sampèyan ta' kasta. Maso' ka dâlem kobhur, ta' kasta. Apa-napa? Dhunnya ghi' bâdâ, sadhâkaaghi, sadhâkaaghi, sadhâkaaghi. Tor kadhâng kaulâ bân sampèyan kan èman. Arè mon sadhâkaaghi kabbhi rèng ko' bulân dâtengnga kana apa? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn dhunnya nèka èsadhâkaaghi bi' sampèyan la jelas dhâddhi ghânjhârân, la jelas dhâddhi sowarghâ, èsabâ' bi' sampèyan. Wis, ngapa sè dâna' polè? Cè' lakar sanèka mon ghirèm bong nèka. Mon pidato èmbong rajur, bân etrek lèbât atolè kabbhi, ka. Kaulâ sampè' mèkkèr, pola kaulâ jhâ' apidato è attas etrek, boy. Malè ta' ghinalè tolèyan orèng. Andi' obâng tor kadhâng èsadhâkaaghi na èman. Andi' obâng 100.000, nyombhângnga 10.000 ka masjid èman. Arapa? Abâdâ ko' lagghu' du malem, tello malem. Bapak Ibu hadirin, 100.000 èkala' 10.000 sadhâkaaghi, jelas dhâddhi ghânjhârân, jelas dhâddhi sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan èman sè èsadhâkaaghina tako' lagghu' sè èkabelli roko' tadâ'. Partanya'anna, bâ' jellassa kaulâ bân sampèyan lagghu' nèka ghi' odi', Ka'? Bâ' èngghiyâ lagghu' kaulâ bân sampèyan ghi' aroko'? Sementara pèssè mangkèn èsadhâkaaghi jelas dhâddhi sowarghâ nèka. Èsabâ' èkakana lagghu', bâ' èngghiyâ dâpa' ka lagghu' kaulâ bân sampèyan? Abu, kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' rèng matè dâ' marghâna rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Abânjâ' lè' mè' ta' dâpa' jhâ' engko' hat-sehat ta' andi' panyakèt. Cang sapa kapan sehat ta' matè, Ka'? Dhâddhi orèng sè matè nyangghu sakè' ghâllu bi' sampèyan. Napa hubunganna sakè' bân matè? Adâ' hubunganna. Apa hubunganna sakè' bân towa, matè bân towa? Adâ' hubunganna. Bânnya' sè ngodâ matè sè towa. Ta' lem matè. Dinah jhâ' cekkel, Ka'. Kaulâ matè dhibi', jo. Bânnya' sè sehat ka'dinto dâpa' omor mendadak. Èngghi napa èngghi? Kèng tabhârâng ka è jeddhing, matè. Bânnya' ta' bânnya'? Bâdâ sè sakè' sampè' 4 taon èlèncak ali-ghuliyân, ta' lem matè. Ngololè, ngakan dhujân, tèghâ èdhukonaghi bi' ana'na lè ta' endâ' ngakan. Tadâ', Ka', adâ' bhândhinganna, ta' bisa èkorbhân nèka. Adhu, hat-sehat. Sèng malemma ghi' entar ka kompolan, ghi' lagghu' entar ka pasar, pokol 9 pas èsèyarraghi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Abu, tatangghâ ngarapkap kabbhi. "Sakè' apa lakèna kakè, Bu'? Sakè' apa?" "Enjâ' lè' tang lakè ta' sakè', jhâ' malemma ghi' odi'." Iyâ kan, hahaha. Iyâ kan sè matè ghellâ' kol 9, bukan malemma ghi' odi' rowa. Mè' cè' sarana rèng dinna', rè binèna sapa rè, Ka', dibârâna rè, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon ghi' bâdâ kasempatan, Ka'. Torè pon ghi' bâdâ kasempatan. Sè ghi' ngodâ, ghuna'aghi ngodâna. Ajhâr pabhâghus lè'-alè'. Ibâdâ pabânnya' pon ghi' ngodâ. Sè soghi, torè asadhâka, Ka'. Jhâ' bâghi kabbhi, Ka'. Kèng jhâ' sampè' ta' asadhâka ghulâ bân sampèyan. Jhâ' paèman kabbhi. Karna è dhunnyana sampèyan sè bânnya' bâdâ bâgi'ânna rèng yatim, bâdâ bâgi'ânna randhâ towa sè ta' mampu, bâdâ bâgi'ânna orèng-orèng. Mangkana lambâ' ghulâ enga' ka pidatona Kè Zainuddin. Zainuddin nèka tomanna pidato, "Hakikat puasa adalah membentuk manusia dalam bertakwa. Intinya, pengendalian diri." Kalau di bulan ini diberi keleluasan rizki, jangan lupa, masih banyak janda-janda tua yang patut kita kawini. Èko. Lambâ' ghulâ ghi' kènè' enga' ka pidato nèka, toman mèreng sampèyan. Iyâ ghi' buru rowa. Mon pas marè èbâca ta' mèreng, kèng sara kèng. Dimensi Zainuddin Firdaus nèka. Dhâddhi, pon ghi' bâdâ kasempatan, ya berri' la, Ka'. Jhâ' bâghi kabbhi, Ka', jhâ'. Dinai binè, dinai keluarga. Kèng jhâ' tahan kabbhi, Ka'. Ghulâ bân sampèyan torè ghibâ matè dhunnya. Nèka kalabân cara napa? Sodako, èman. Tapè èman, justru polana èman dhâddhi ghânjhârân. Tè, mon ta' èman, dhiddhi' ghânjhârânna. Mon ta' èman, ghu berrâ' berarti. Ibâdâ nèka sajân rajâ berrâ', sajân rajâ ghânjhârânna. Al-ajru bi qadri ta'ab. Al-ajru bi qadril musyaqqah. Ghânjhârân sajân musyaqqah, sajân berrâ', sajân bânnya' ghânjhârânna, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, ghulâ bân sampèyan torè jhâ-ngajhâ. Kèng ghulâ, yâ jhâng pagi bi' Kè Ju'è ghi' buru ghulâ ta' endâ', yâ jhâng pagi kanto. Bânnè kèng ta' endâ' musyaqqah, kèng tako' ta' dâpa' ka' èngghi. Ghulâ ghellâ' ceng taon ceng. Ngabbher dhi bârâ' nèko. Adhu, tèghâ santa'an bân sapèdana Sifa ghulâ. Ongghuwân, mangkana bi' Kè Ju'è torè Kè Ibrahim pagi. Sapora mon pagi ka' kanto kèng tako' ta' dâpa' ghulâ. Mangkèn nèka polè sella' lo' padâ bân lambâ', Ka'. È Embong nèka bânnya' kendaraan, pasar bânnya' macet. Ontongnga ghellâ' dhi bârâ' nèka tadâ' pasar macet. Èsoro mangkat ghi' lagghu. Mangkat lagghu dâ' remma jhâ' rèngan malem, ghulâ malem dâpa' ka roma, Ka', èngghi. Ayo dâpa' ka roma nè'-binè' tèdung. Dâpa' ghulâ dâpa' ana' ngèdhing, ta' mèlo ka embu'na la. Dhâddhi, mon ta' ngambâ' bu-sebbuna rowa, bah, ko'. Dhâddhi, mon pas èsoro mangkat ghi' lagghu, yâ, pas ta' lo' nemmo pa-apa sakalè ghulâ bân arè, Ka', èngghi. Kator. Terros jhelling kabbhi. La dina'aghi engko' terros. Terros. Terros atolè kabbhi, la èpotong lè'èr jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sapa orèng? Bânnè bâdâ polè? Hah? Mobil. Adhu. Iyâ, bânnè sponsor, molaè film mon dâ' iyâ. Mon sponsor jâ sakejjhâ'. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Terros sakèna dhâggi' dhâggi' depan bâdâ mobil lèbât polè. Iman paèmana. Rèng ghellâ' dâri tèmor ka bârâ' terro sampèyan. Sè dâri bârâ' ka tèmor. Arapa ta' usa ghi' lep-salèpan dâ' iyâ. Sè tèmor ka tèmor, sè bârâ' abâli polè, ko. On. Sè partama. Hah? Sè nomer 2. Mè' ca' Hong Kong dinna' rèya. Sè nomer 1, la ya'rifu qadra syabab illa ahlul haram. Tidak ada yang tahu harga usia muda sangat berharga kecuali orang-orang yang sudah. Wa la ya'rifu qadral ghina illa ahlul faqr. Tidak ada yang tahu betapa berharganya punya harta. Bisa jadi surga, bisa jadi pahala, kecuali orang-orang yang sudah tidak memiliki harta. Wa la ya'rifu qadras sihhah illa ahlus saqam. Dan tidak ada yang tahu harganya kesehatan kecuali orang-orang yang sudah sakit. Ngghi? Padahal manossa nèko bhâkal sakè'. Adhu, mon la sakè', adâ' bâdhina, Ka'. Dhunnya adâ' artèna. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Yang cantik tak menggiurkan. Èngghi napa èngghi? Yang indah tak menggairahkan. Apabila penyakit bersarang di badan. Èngghi napa èngghi? Sè binè'. Tako' èpènthong arèya apa ghellâ' aja. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana pon ghi' sehat, mari kita gunakan ibadah kepada Allah Subhanahu. Makanya kata Allah dalam Al-Quran, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Mari, bergegaslah, li-dhuli, entar dâ' ka pangaporana Allah bân ka sowarghâ. Pong ghi' sehat, torè berka'. Pong ghi' andi' kasempatan, ghuna'aghi. Karena kalau sudah sakit, meskipun bisa ibadah, tidak maksimal. Bisa abhâjâng mon sakè', tapè la ta' bisa abhâjâng manjheng. Bisa ngajhi mon sakè', tapè neggu' Qur'an polana ta' andi' udhu', ta' bisa naghin maca sè apal. Asadâka ta' bisa ètaraghi mon la sakè', pong ghi' sehat torè ghuna'aghi ongghu-ongghu, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' kasta saamponna nè'mat sehat ampon kadâ', ampon èlang, ampon èpondhut sareng ajunan Allah Subhanahu. Yang nomor empat, yang terakhir, torè pas molè reng-bhâreng. "Wa la ya'rifu qadral hayah illal mauta." Dan tidak akan ada yang mengerti betapa berharganya hidup kecuali orang-orang yang sudah mati. Ghi' odi' kaulâ bân sampèyan, ya Allah, sè ètabâng kasennengngan, kabhungaan, pangaterro ta' lempa' dâpa'. Padahal orèng sè matè è dâlem kobhur, "Andaikan saya hidup 1 menit saja, saya akan sujud kepada Allah. Kalau saya hidup 1 jam, 1 jam saya akan sujud. Kalau saya hidup 1 hari, 1 hari saya akan sujud. 1 menit saja andaikan diberi kesempatan hidup, saya akan bersujud kepada Allah. Akan saya gunakan untuk ibadah." Kenapa? Saamponna matè ternyata aromasa. Kabbhi sè è dhunnya lambâ' coma mèmpè. Romana rajâ matè ta' èghibâ. Binèna raddhin matè sè binè' alakè polè. Pèssèna bânnya' kapan matè bi' ana' èghibâ alako. Nè-bânnè ta' èghibâ ibâdâ. Saamponna matè, èghârâssa sè bâdâ faidana toman entar ka masjid, toman asojud, toman entar ka pangajiân, ka madrasah Al-Muqtasid, toju' sajjhâm sambi niyat ngajhi, ternyata è dâlem kobhur nèka sè bâdâ faidana. Mangkana orèng matè, jhâ' sakènga odi', ta' alakowa laèn, kèng asojudhâ ka Allah. Kaulâ bân sampèyan sakèng odi', ternyata kasojud nèka nangghing paksa, asojud nangghing soro, abhâjâng nangghing jâ-kajâ nangghing paènga', sengka luar biasa. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin, torè ghuna'aghi ghu-ongghu. Èngghi napa èngghi? Torè pangastètè. Jhâ' mangkèn kaulâ bân sampèyan mon ghi' odi' bhâjâng la ka masjid makè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Adâ' entar pagghun. Sampè' adzikèran, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Pagghun tadâ' entar. Lemma-lemma adzan, lo' langsung adzan, ghi' èberri'i tarhim ghâllu. Arapa? Ghellâ' ghi' lagghu langsung adzan, orèng tadâ' entar, tako' kèng ta' siap. Akhèrra asar, ta' langsung adzan, èberri'i tarhim. Dhâddhi orèng tao jhâ' sakejjhâ' aghi' adzan sè alako ma'lè molè, ma'lè yap-siyap. Èpettè' tarhimma. Ya imamal mujahidin. Ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Pagghun sè èsabâ pagghun alandhu'. Sè ngowa nembi' pagghun. Ngghi? Shalatu wassalamu alaihi. Ya basyiral huda, ya Rasulullah. Pagghun tadâ' dâteng. Ètè'-dântè' adzan emba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar," adâ' entar. Sampè' adzikèran, "Muslimin, muslimat, torè berjamaah sholat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Asholat kadhibi'ân dârâjhâddhâ mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâl mi lonthok." Ètolè bi' emba dâmma na'-kana' dâ' dâteng kadâ'. Èjhelling è tèmor, la tèra' sobbhu para' tadâ'â. Tako' sobbhu capo' tadâ', akomat emba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Adzan dhibi', dzikèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi' emba sè makmum ap-sa'ap. Marè bhâjâng sobbhu, sapowan empa è masjid. Nantè' duha, marè duha, bhâjâng duha, marè duha ngajhi Qur'an sampè' kol 9. Kol 9 empa ghu'-ghângghu' ghu' ta' ngodhi'i mik polè, pas adzan polè empa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu, sè alandhu'-landhung èsabâ', sè ngarè' arè' èdina'aghi, pas entar ka masjid kabbhi lakè' binè'. Sapa adzan, Cè'? Korang ajhâr, peppan ta' kaè, pokol 9 adzan, ta' bârâs ongghu. Bâdâ apa, Cong? Kakè jâ' adzan kol 9, ta' bârâs kakè jâ' èko. Empa pas ngoca', "Sè ta' bârâs jâ' engko' apa kakè, Cong?" Kakè ta' bârâs jâ' la kol 9 adzan. Ghâllu, Cong, ko' adzan maghrib kakè lo' entar, na. Adzan isya kakè ta' dâteng. Adzan sobbhu ghellâ' kakè adâ' dâ' enna'. Pas adzan kol 9 ma' entar kabbhi dâ' enna', Cong. Sè ta' bârâs jâ' kakè. Apa engko'? Nèka kènè' ngodiyaghi ka' ghu'-lagghu'. Dhâddhi kan toman masjid lo' toman jâ entar ya orèng. Coba jâ' adzan sobbhu. Adzan pokol 10. Insyaallah rammè entar ka masjid kabbhi orèng. Ngghi. Pong ghi' odi' torè ghuna'aghi kalabân ibadah dâ' Ghustè. Tidak ada yang tahu harga muda kecuali orang yang sudah tua. Tidak ada tahu harganya sehat kecuali orang yang sudah sakit. Tidak ada yang tahu betapa berharganya kaya kecuali orang yang sudah miskin. Dan tidak ada yang tahu betapa berharganya hidup kecuali orang yang sudah mandhâr kaulâ ajunan. Ta' nyèya-nyèya'aghina sè empa' pong ghi' bâdâ, torè ghuna'aghi kalabân istiqomah. Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' kasta. Omor ta' èpangghi. Kaulâ bân panjhennengngan sè èdhântè' coma matè. Kèng mon èghuna'aghi kalabân maksimal, insyaallah bilâ saos matè abâli ka Allah, ta' kèra dâlem kabâdâ'ân kasta. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, samoghâ pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Muqtasid sareng Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, èlmona manfaat, dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppo dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Korang lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ sè kalèro asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina min qawli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabat al-muqtasid, ya Allah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman, wa ahlil Qur'an, wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.